A program hi keiman masan simdohna khat vei hin nei katin. KBC Central Church Salem, Sapormeina KBC number 4. Pi Haokholing Kipgen, lungdamsa lhadohna kin. Athi nikho 15/12/2023 Friday. Athi phat nidan 1:30 PM. Kin, akilhadoh ni 16/12/23, 10 AM Saturday. Kin lamkai chu Lalkam Singsit Deacon kei kahitan, kin thempu Reverend Henkhomang Tuboi, Church Pastor. Time hi 10 kiti chu 10 chena ana kipan ahitan. Mipi langa kona houlim nom ho phat chu tucha kichaina ahitai. Tu phat lhandohna hi abula Reverend Ngamneo Haokip in eimanpi tauvin. Chule abana iche diu hi women te phat Nulun Lamneo hoi ding ahin. Chutile houbung phat Pu Henlun Haokip Deacon hi ding ahin. Insung mite phat masanga hi KBC Convention lamkai hon phat ahin thum dungjuiyin, houbung phat bana hin KBC Convention phat hin lahpi diuvin kahin hetsah ahi. Chujou tengle insung mite phat 1, 2 aumin, abana hi pute phat Pu Thongkhohao Kipgen hi ding ahin, ama hung kichai tengle khotol haosa ho phat hintin, khotol haosa ho phat ahung kichai tengle kipa thuseina phat khat hung um intin, ama kipana thusei phat ahung kichai chai le, Pastor pa kin thempu phat hung hi pai pai ding lhan mun chan ama mopohna hung hi ding ahitai. Tuni so jouse iche masang uvin, ingailut tau inu ipiu, Pi Haokholing Kipgen hinkho thusim chomcha chu Pu Hempao Pastor in hung simdoh piuvin tin, aman sim chai chai le houbung program chu aban che pai pai diu ahitai. Tuni chun nu ngai umtah kanu in king le kang a chate hihen lang angailut a insung mi cheng, a u anao, houbung mite ho jouse, ama program hilouva Pathen program a achunga hung lhunga eikou khom u. Chungmang Pathen masapen in thangvahna kapen, chuteng le kanu a leiset galjona loupi tah achai nikho eihin kou khom uva, kanu chunga jong jatah hih jongle Pakai Jesu min in kipa thu kaga phongin. Chule, kei hi ahile, kanu tua salam in bol chu tua eidalhanu noiya chat ahin, ama chapa chu kahin, Kangchup langa kaumin, tuhin galjam jeh in Hengbung a khun lha 7 lang kakhosa tan. Heno tunin, Kangchup langa um, Kephaijol a nachate hon neidalha tauvin lang, galjam hinkho mangta jong lang o, tunin, hilanga um nachate hon kangailutnau vetsahna in, amaho abonchauvin hung dingdoh jou hih jongleu, kei pon se he kan ti ve. Kabol ding eikikouna kasei masanga keima kin khat kaga kibol ahi e. Jeremiah bung 22 chang 10 chun, mithipa chu kahih uvin, lung jong lunghempi dauvin ati ahin. Hichun kangailut, insung mi cheh hijongleu hen, heno sungkot insung mongmong insung miten ikah talou diu ahitai. Insung u ipi iti diu ham ti pa imakho diu joh hi gelkhohnan panla dingin, Christian hinkho a dingin Pakai Jesu min in temna kanei diuvin. Leiset chunga, thi in kei kahat pen e tin mei in ajouvin, mei in kei kahat pen e tin tui in ajouvin, nisa ahat pen in meibol in ale jouvin, meibol ahat pen in akiseiyin, hui in ajouvin, hui ahat pen in akiseiyin, mol in ajouvin, mol ahat pen in akiseiyin, mihem in alaicham thei in, mihem ahat pen in akiseiyin, thinan ajouvin, thina ahat pen in akiseiyin, Pakai Jesun thina gal ajouvin athoudoh tan. Tuni kanu Pakai Jesu koma che ding ahitah jeh in Pathen kathangvah ahi e. Hung kikouna dungjui ja, ga sei pai jeng ding chu, themcha khat kei a dinga kan kihap be ahin nei ngaithem uvin lang. Ka nu hinkho thusim chu, ol in hin sim lhang kating. Pi Haokholing Kipgen thusim chomcha. Pi Haokholing Kipgen hi amol lemsa Pu Haokhojang le Pi Veidam Kipgen Laigilga get lah a sagi channa ana hi. Ama hi Tamenglong District Songjang vangkho a 1931 kumin ana pengin ahi. Apen a pat mi veise tah ana hin, hijongle Pathen vangboh jalin 1959 kumin Pu Chonglun Kipgen toh ana kichengin ahi. Amani a kon Laigilga pasal thum le numei li ana hing lhon e. Amaho cheng chu khatna Pi Lamchong, woman of late Ngamkhojang Haokip, sorry, wife of, anina Pi Watning, wife of late Haomang Kipgen. Athumna late Reverend Jampao Kipgen, husband of Pi Lhingjakim. Alina Pi Domlhing, wife of Pu Sehlam Chongloi. Ngana Pu Demkho Kipgen, husband of Lhingjalam. Gupna Pu Haokam Kipgen, husband of Pi Lhingneineng. Sagina Pi Lamkhochin, wife of Pu Paothang Haokip. Amaho a konin tute mel pasal 13 le numei 17 amun, tuson pasal get le numei 10 mel jong amun ahi. Pi Haokholing hin nungah lhingset ahi jouva, Pathen ahin hou pat ahin. Pathen ana hou masang jengin jong, sa-ai, chang-ai, gollui chon le khan hetah ana hin, adam sungsen chon le khan, custom and culture ana khohsah in, ahenom tampin jong ana dong jing un. Aman jong hil thei chan ana hil jin ahi. Christa hinna ahin nei jouvin, late Pastor Thangkholam kona baptize ana changin, kum 7 sung damlouva thi ding dinmuna aum lai jengin jong, kipah jing hinkho ana mangin ahi. Ama hi mi homtho, mi ngailu tah ahi, phat tina tao jing, taona a pontho tah mi jong ana hi. Pi Haokholing in amin lou, amin pu 11 anei e, khatna a late Lhingjanem, daughter of late Paulun Hangsing, Kangchup Chingkhong, Lhingneilam, daughter of Pi Watning Kipgen, Lhingneikim, daughter of late Thunkhoson Kipgen, Lina, Lhingneiva, daughter of Pi Lamchong Haokip, Ngana, Lhingjatin, daughter of Pu Demhao Kipgen, Gupna, Lhingneithem, daughter of late Reverend Jampao Kipgen, Sagina, Lhingpineng, daughter of Pu Demsei Kipgen, Getna, Lhingneichong, daughter of late Seingam Kipgen, Kona, Lhingneihoi, daughter of Pi Lamkhochin Haokip, 10na, Lhingjemhoi, daughter of Pu Haokam Kipgen, 11na, Lhingbunnei, daughter of Pu Lunjangul Kipgen. Achaina lam kan phatan. Ama hi lakoi le thim jong ana hi toh lhonin, atute, atu achate Pathen phattheiboh channa din, noiya la hi ana sempeh ahi. Tun ngailha kit taleng, nitnom tangkho kalamna daijin dap tante. Daijin dap ta jongle, kason ngai cheng, jouchang na bang kihel uvo. Chung Pathen vangboh jalin, hung bol laiya minthang lojang kithang uvo. Pathen thilgon hin tin, mi veise tah hijongle kum lhingset in, hinkho ahin mangin. Leigimna ho jouse hekit talou din, Tuni date 15 kum 2023, pung 1 makai PM in leiset kholjin achaiyin, thokitna ngah in acholdo tai. Tunin kholjin galjo le vanmou vadin, singsung miten kalhau ve, Pathen phatthei eiboh peh tahen, kakipah e. Kipa umin, tuna banin, women te phat Nu Lunlamneo, women chairperson. Pathen in damna eipeh uva, inu, ipiu, ingaito u, kin loupi tah tong thei dinga eikoi jeh a masapen Pakai Pathen thangvahna kahin pe in. Tunin neocha chomcha kasei masangin, Central Church KBC, Salem Sabarmena nute member jouse, inu ipiu ijanau le ingailut nau vetsahna in, ibonchauvin imna mun cheh uva kahoulim sungin hung ding leu hen kipa umin te, atu amou te hijeng jong leu hen. Central Church nu member jouse kipa umin, tuni hin keiho KBC Central Church Salem Sabarmena nute member lah a, tunia eidalhanu, ipiu, inu konkhat dinga, inu konkhat dinga ipiu ahin, ama hi lhagao lama jong kakhompiu bul tabang ahin, lhingsel a lhagao a hingset minu mipi dihtah ahin, hiche chu keimahon kangailu uvin, kakiletsah pi uvin, kakithang-at pi lheh jeng uve ti jong chu kahin phon nom in. Chuteng le tahsa lama jong lhingsel a atoh ding jouse tonga vetjui thei tah a keimaho eidalhah u ahi ti jong hi kahin seidoh nom in, kakiloikhom sung uva chun, ama hi akum tamlang ahitah jeh chun, phat chesa, phat kum ijat ham masanga pat hin tha ho jong hi, tha kivetna hi ana hitan ama hi, tha ana kive in, sum le pai, bat le tham ti ho jong hi society sunga ima aumpon, ama hi lolhing tah in ajo chan in, lhagao halna nei pumin vetjui thei tah in kikhopna hin pan ala jing e, nute keiho jouse vetjui thei jing ti jong hi kaphondoh nom in, hijeh chun tuni hin keimahon kangailut nau le kajanau chuteng le lhagao lampi a nasatah a kakisonpi pen eidalhah u hi kalung u athom hauvin, hijongle hitabang vetjui thei tah, nu lolhing tah in eidalhah u hi kakiletsahpi kit uve ti jong hi kaphondoh nom in, hijeh chun, tuni nu member khat in eidalhah nauva kangailut nau le kahomtho nau le kalhah nau chan chu hitan tin kahin sei, kasei khen le eingaidam uvin, tou tau te pon hi. Tun houbung phat Pu Henlun Deacon ma phat kahin pe ahi. Tuni a idalhanu ito homtho um tah, iman tamtah, inu, Nu Haokholei hi houbung sunga dinga iman tam ho lah a khat ahi. Chuteng le ama hi hoilai mun hijongle chibai bol hat mi ahi. Ani channa ama hi Hallelujah sam jing minu khat ahi. Bonchan ding te Pakai minin, bonchan ding u hite. Ama vailhahna hi Hallelujah thum vei sap dingin kahin tem uve. Chibai bol jing, smiling face, kipah jing, Pakai mina. Ahijeh hin, ivei lama um khat cheh ama lhahna in, ivei langa cheh, ivei langa cheh, chibai bol soh kei u hite. Chuteng le, athum channa, ama hi, hilai thusima, ahung kijihna a chun phabep ajao tah in. Hichea, akiselgu khat chu, ama hin, houbung a dinga, pastor pa hin atohkhompi chan le hin, houbung sunga dia nasatah a taona pang jing ahi ti kahin phondoh nom e. Achaina penpen in, tunia inu hin, ama ilhadoh nau nikho, tuni nikho hi, houbung sunga tukum a dinga 17 channa ahi ti chu secretary pan jong ahin sei chu atam lheh jeng tai. Hiche laina hi sopi galjam ho jong ngailutna neitah a ana kilhadoh ho lang chu jao a. Tunia hi 17 channa hi kavetna hile, akilhadoh ho lah a hin, tuni hin mi tamna loi ahin. Deacon ho hin, houbung min in, tuni kathi niu, mitsin khojin katu niu, houbung in, tin kate, katu niu ahin, ahung kalson ho jouse, houbung min in, deacon ho jousen, kalem nau, kakhut jet lam cheh hin dam ding kate. Kahin lem uve. Hichan chu hintin, tuhin pastor pa, ama mama in, pastor pan kin thempu, hijongle, pastor, KBC Church Salem Saprameina, aman, hiche tun porin khopi le kipa min te. Adang panna thei tampi a hung kipanna bana, kalhahnau, kangailutnau, ka-itnau, kahomthonau, tumpon kankhonau kakilhonin, houbung in phat kahin lanau chan chu tante, kanu damsel in. Tuna banin KBC Convention lamkai ho kahin pe nahi. Kipa umin thini man khu jong. Tunia hi kei ding ding kahi pon. Mission Secretary Reverend Lamkel. Hiti hin tu yema hi jani khoin. KBC number 1. Houbung jan hon te hi ang kilai khom nam nalai jeh in. Gandhi Mission lamkai ho toh, Mission Board ho toh. Sikhanjana Mission Center a kipa thilpeh khat pia kache u hi. Kei na mai hung hung jep pon, jong na hung hung tho ding, hung tho ding la pha la lap lou ding jeh chu. Kei hin ngen che hin, kei kahi le tunia. Gambih mi ho chun hin, KBC pum mi ho chun hin an tin hin le, kala ni het thei ding in. Reverend Thongsei, kei hin, tuta Literature Secretary kahi. Tunia khun din, KBC thulanga khun din doh lou nau. Hi le, kei ho khun hi, KBC mission sponsor khat hi na hi. Mission Secretary pan, na chi te di hi. Tia hi in ngen che hin. I chon chon a nga sei be nom che le. Hilai a chate la, number 3 na, Reverend Jampao jong hi. KBC pastor hi hin en jong. Ani, ama thina chunga jong chun, pan na kilai in. Tunin amaho insung hina, lok lhana jong hi. Tunin mission sponsor po hi be jing jong le. Na hi pan na thei jong chu hi ti chu hin lang. Ahin tunia, kei kahung dingdoh lona hi, Nu Houkhling, mission sponsor body khat ahin atoh lhana, Pakai lachate insunga minu khat ahin na, tunia hi, CM a, Dongdamsa chunga hin, KBC min jong hin tin, le mission board min jong hin tin, Reverend Ngamneo toh, tunin, ngailut vetsahna in, pon khona hin jong tin, chu kei phat hon de ta. Tun program banna che kit u hitin. Tua hi insung mite phat hi 1, 2, koi koi houlim ham chu kei pon, ama hon chi phat chu in lahpeh ta diuvin, insung mite khut a kahin pedoh in ahi. Masan, dam le phat pha eipeh Pathen kathangvah in. Tuni hin, ipi a kipan a, ipi a kijou ding ham ti, sa kasa in, hijongle la tuni ahi. Pathen in, kei jong damna eipeh a tuni ahi. Katehpi, kani lung chunga houlim thei dinga, damna ho eipeh jing avel vel in Pathen kathangvah in. Tunin ken thu tam sei pon teng, ajol insung mite hung phat hung mang nan tin, hijongle la tuni hin. Kangailut tah u, katehpi hi, Pathen in ahinkho adei a alah tah jeh hin. Keihon it in tin ngailu lheh jongleng kakham thei tapouvin, hijongle la tuni a. Asei masa chang jong tamtah isei tauvin. Hijongle tuni a, kani katehpi ngailu ahung jouse, sopi u le nao. Muntin gamtin a chuteng le, hung kalsong ho jouse nachung cheh uva. Kipa thu kasei in, nahung vailhun jong, chibai jong kabol jou pon, kabol jong, kabol lou jong. Hijongle tu hin. Kangailutna hung kalsong ho jouse, kangailutnau chibai kahin bol soh kei jin. Tuni hin, Pathen in, ama hinkho lah tah jeh hin, kangaito a le tuni hin. Ama dam lai jin, kei jong mou kahin. Tuni hin ama um talou jeh in, kei hi, Tehpi hung kahung hi ding tan ka ngaito le, hahsa kasa in, hijongle la, Pathen program ahin. Tuni hin kani hin chapa thum anei in, mou thum anei in. Amou te lah a kei alen pen kahi in, ken chapa li kanei in, mou li kanei in. Tuni a hi ama um talou jeh in, kachate pasal ho li, jite ho lah dinga tehpen, tehpiu kahung hi din ka ngaito a le, insung mopohna kapoh ding, kajo ding chu thil hahsa kasa in, hijongle ama um lai jin kei, mou uma um kahin, ima jouse ama chunga kingam kahin. Ahinla ama um talou jeh in, kei chunga hi, kamou te ho jouse kingam ding kagel a le hahsa kasa in, hijongle la tuni hin, ama jong builim thei dinga, sopi u le nao, hung kalsong ho jouse chunga avel vel in kipa thu kasei in tuni hin, ka ngaito a le, insung in maicham kasem teng le, tu masang in jong, itobang in lal lheh jongle, maicham kisem a kong kivoh teng le, alupna a jong, atho lal tah jongle, alupna mun a la asa a kho abi ahi. Tunin ka ngaito a le maicham kasem teng le hong lheh ding hin, phamo kasa in hijongle la alou thei lou hin Pathen program hin ken kakham thei pon, hijongle tuni hin, kani hi, tuni a hi ama lung um pehna insung mite ho jousen jong, maicham kasemna achaina hita ding jeh in, tuni hin, ama toh kasem khomna achaina hita ding in tin maicham hin koi ting. Kipa thu kasei na hin lang phat chomcha jongle kalunggel ngaito kasei na hin lang le seikhel ma le kingaidam tin, keiman kahoulimna hichan chu tante, maicham kahin sem in, tunung teng jongle ama umlou nunga jong, atu achate ho jouse phatthei kachan uva, tahsa lhagao a kakhantou jing theina le kilungtoh tah a, maicham kasem jing theina diuvin, ti maicham chunga, Pathen lhachapan, insung mite ho, taona nin ka um le, ti kadeisah jeh a maicham kahin sem e, kakipah e, keima phat chan chu tante. Hello. Tuni hin gal na jouvin, na lamtol a hin, na ngailu jouse akikhom in, na golvah loupi hi tunin akichai jin, keiho jong kalung nau chimin, nang jong kipah in tin, lung na chim tan nati ti hi tahsan ahi. Lhang sunga haosa upa, mel jong kikim sel in, insung mi hina dola hung ding jouse hung chih tan. Khojit khovei a na ngailu a, na dam sunga tha na kitip jouse hung suhhel in. Custom dungjuiya pute na chunga, mopo ding, ka pute ho jong ahung suh nauve. Insunga pate kaisuh a, kailhah a, na chate ahin, na moute ahin, na tute ahin, ka kikim cheh uvin ahi. Ka nute kailanga dingin jong, na moute, na chate, na tute akikim cheh tan ahi. Hou langa dingin, houbunga, hou lhacha ho. Board of Deacon hihen lang, houbung mi hihen lang. Pathen in kelngoi ching dinga angansei pastor pa hi jong na chunga phatthei hang dingin gotsan aumin. Gal le tol lai hin, itobang kivuina, itobang na lamtol a hi, hiche khoppi hi na kou thei lou ding ham ti kana dipchatna chu tunin chelha thei dingin aum jeh in, hatchungnung Pathen sangtah in avel vel in ka thangvah in. Tuni hi thilon le kana ding nikho ahipon, inu, ipiu, keiho dinga, keiho nin, kanu, ahilou le kapi uvin. Leiset gal ajo a, van mou dinga ilhadoh thei diu jal in Pa Pathen ka thangvah in. Banner hi ve le hin, tuni hin, athin ka thanom pouve, insung mite. Van mou dinga tuni a ilhah diu ahi jeh in, akilom lheh jeng e, kati nom e. Achunga hin kalhi nom, kalhi sohsah nom pon. Ahinla, kanu hi, kai lheh jeng. Ka u te ho jong ahoulim ding tamtah chu aum tho nauvin. Hijongle, aneo pen hijongle chu, nang houlim in, eiti jeh uva hi, kei kahung houlim ahin. Kahung houlimna hin, themkhat phat kahin kilah nomin, neina hethem un lang. Ama jong ama thou nalai na in. Tuni hi, ama vanmou dinga ilhadoh diu ahi jeh ahi, alam tulai hi, nidang tengle ama lhahna kin um talou ding ahi. Tuni vanmou a che ding ahi ta. Eihon ilhah diu ahi, vangam a hin golvah loupi tah bol dingin kigotna tuni hin van lam a hin Pathen in mithengte khat hung pun be tai tin tin, golvah loupi tah khat ana bol diu ahi jeh hin kakithangah ahi. Hiche mounu lhahdohna dinga hin ahung kondohna kapute aumin, kapute ho jong ahung theilou um jongle, ahung thei ho jal hin abon in kikim itin kalan, kapute ho sese, kapite ho sese, pute mina hung kalsong ho sese, khatvei neihung dinpeh diuvin kahin tem ahi. Pite ho jong ding u. Amaho hi tunia kanu chunga dinga anungsang iti ahi. Amaho thisan a kona kanei u kanu u hi, eitoupeh u kakipah u. Pate in jua ka genealogy u ka insung thusim chu ahin sei tan, koisah nin. Pate thum kahiuvin. Pate thum lhah a insung mi pate thum lhah a, chate sese natou tou nauva khat iga ding kit uvo. Pate thum lhah a, chate sese le tute sese natou tou nauva, aji neidoh ho hi. Aji neidoh ho hi, pate thum lhah a, achate, atute geiya kati na. Atute geiya kahom tha hi o. Pate thum kahiuvin kapa alen pen hi Pu Chongkhothang hi, ama jong um tapon, ding nalai bou ka, tu khan ti ka nahung ding ding. Pu Chongkhothang ahin, anina a, ka u Jangletpa, Pu Lunkhoson ahin, keipa Pu Chongjalun ahin, hiche a ama hoa kona tu le cha ahilou ahile, amaho khanggui a kona hung kisetdoh sese kahiuve, nung langa jong umun, tou tauvin lang. Kanute langa hin, nute hi Pathen lungset in kanute ho tampi ana umin, kamu talou. Ana machi gam ta. Ahivanga la, ka ute khat le ni umin, kanute ho lah a kati teng le, thum hi kahe jiji. Ahinla kanute hi, thum keu ana hi pon. Eipen masanga na um talou ho chu kahe ji tapon le. Injo in, SP Ngaimun a hung ding, SP Ngaimun thalheng a hung ding jong chu ka ute ho, kanu lencha khat. Nute lamkai a hung kalsong a, ka u ka sopi ho sese khatvei hung ding kit uvo. Nute kailhah a kona sopi kanei ho sese hung ding uvo, natou tou nauva. Nute langa kona, nute a kona sopi kanei ho sese aum uvin. Akikim soh hel un ahi. Kipa mi tou kit un lang. Kanu hin penpi tampi nei hen lang, penpi get nei jong le adang um tapon. Tuhin kanu neo ama seh seh ding, dam ahitan, khatvei hung ding le kanom ahi. Ama bou hi dam ahin. Kipa me, eitou te tauvin. Akingailu lheh jeng. Haipi a kanu din jong dam te. Ama dam te jeng a jong chu kikah kah jeng ahi. Kanu din Haipi a nu hung thi jouvin chulai a teni dam ahi. Amani hi koi che masa hon ding ham ti chu, anu kha jo jo agenthei ding chu kihe. Mi kingai che jong le, kanu te kingai na hi, ana sa behseh na hi. Keiho ucha ho hi, kanu te ja jong kingai na hi. Hitu kilhon lhon chun, hiche tunia ilhahdoh diu nu, kanu lai gilga a hung pengdoh chate sese atumin khatvei kaga dindoh sah kit nomin. Kei penpi ho sese khat vei ga ding ta diu le. Pathen lungset in kadam cheh in lai un, ahinla vangset um tah in, tunia chulai a alupna mun hi minthangpa Reverend Jampao, ama in mun. Hiche lai a hi inu lung hi lum ahin. Ama ti adang sese. Kimun numei pali in, pasal thum kahiuvin, Reverend Jampao tilou, adang hi Pathen in. Tunin kanu lung chunga mu ka um cheh u ahi. Amaho chang tou vin tin, ama a kona amoute li ho khat vei hung ding leu chun phan te. Ka so te thu ho ti na. Hello. Amoute langa ding hi minthangnu Reverend Nakjampao loinu ahin. Alaiya ding hi kei chunga pa loinu ahin. Laiya ding hi le kei loinu ahin. Amaho chang hi ama dinga amou tampi um nai hin. Asung penga kona amou mong mong iti ding ha. Sa hi. Tou kit un lang. Ama sung penga kona atute ho. Atu ka kit bole. Ama sung penga atute ho. Numei langa kon jong le, pasal langa kon jong le. Nga ding u. Injon jong, athusim jong kisim jo tan jong le, avela ko ga ding sah mong mong hi. Tou kit un lang. Tunia hiche ilhadoh diu, mou a ilhadoh ni, doh diu kanu hi. Atupa minthang in avui ahi. Apa um talou jeh a. Hiche hi kaga seidoh nom in ahi. Injon hinkho thusim chu alhangpi in ka u Pastor Tohempao in kicheh tah in akisun sanga hoi jon hin simdoh kit tauvin. Kanu hinkho thusim hi sut ding kati ahile, atam behseh in kasun suh ding. Ahung dammo til a kona kakigot na hitan. Ama hi ni li ni nga tabang hi kihoupi thei louvin ahung nalha in. Hiche masanga jong hin ahinkho thusim hi ama hi mi fel tah ahi dan hi. Lekha ana he jep hen lang, lekha them khat ana hi hen lang hile, nam sunga hin vaipo khat in pang inte katahsan. Ahinkho thusim aman, ahinkho thusim ana kitah tah. Hop thei thei ana hom in. Hitia hi thu jong ngailu, thu jong khohsah, chonlat khanna jong khohsah, u le nao ngailu, ache suh, ache tou a hi, amu jouse koma hi. Kache ni le, kalung chunga, kathusim nahin sei ding hi, ati tamtah um ahi. Hiche jousen sei u hen lang le tunin eito lou ding u ahin. Ahung jousen ingailutnau hung vetsah pau hi alung chunga ahinkho thusim iseipeh nau hi tin kalan. U le nao hijat pen tunia ahinkho thusim ihung simpeh u hi achunga ahinkho thusim iseinau ahi tia kalah ahi. Ama hi miching tah jong ahin, mi ngailu tah jong ahin, pamtho um tah ahin. Aphatna ngen chu isei un, asetna jong themkhat kasei ding. Ahi chu mihem hin chamkimna kinei lou dan vetsahna kati ahin. Ama aphapoi tia kasei gon hilou. Kholai mi dinga jong apha na, pha Pathen a dinga jong kingai ana ha. Ahi chu jeh hin ama fel behseh jeh hin keiho eisinmo na hile. Keiho chenkhompi ho hin athoh a kathoh lel ding. Nahon nagel uva ahile, mo phat phat jing, mo kipapa jing dinga nagel u. Achenkhompi a hin sin ho sese hin, jingkah nilhah hi, ipi hung soh dem tia hi kicha gimgim a hin kho kaman kit uva, an jong kaneh ngam lou nikho um ahi. Hichan geiya chu eipuh tup jou u chu. Amoute ho hi tu hin dong leu chun, akipanau sei ding tamtah nei jun tin, akichatnau jong seisah leu tamtah sei ding nei diu. Alunghannau sei ding kidong hana tamtah sei ding um ding ahi. Chutobang banga chu atute ho ahin sin ho jouse hin sei ding anei ding katahsan. Ahinla hiche hi ipi jeh ham tile, ama hina a hi keiho jouse pui ding eigot. Ama deitah a chu hin lou ahile, ama sei bang bang a chu hing soh kei ding ahi. Tua aneo ahung peng tah, Pathen lungset in ama hin tu son amun, son ni chan gei jong amun. Tulai dingin ama hi tahsan a dinga mi hi beiset tah jong chu ana hi in, CPA a kachen lai u hin, kum 7 thou le hel in lum in, hiche sung jeng a jong hin, alupna mun a chu an hon ding hi control bol. An hon ding ho control bol a, kavaikutna ding ho jouse jong control bol jo. Hichan gei a minu ana hi jeh hin, Pathen lungset in, khutdon jong eilha pouvin. Mi ni achan eikoi pouvin. Kagel a le, minu lolhing tah ahi ti vang chun kaphongdoh nom e. Akhoh lou thei jong chu ahipoi. Kei jong hin, suhlhaset lou teitei ding, akipah pan ding, boldoh teitei ding kati le, ijat ham hot kakina hon. Kakina hon til ha, nan kakina ji hon. Iti sen vang a chu, alung ahandoh teng le, mihem kicha lou. Pasal jong kicha lou. Apet tah a chu thal kin hen lang kikap ding jong le, alunghan pen puma thi dinga kivui. Nem lha ngai ngai lou a chu, ei jong inem lha masat lou kal se le, gal kijou lou jeng ahi. Hichan gei a chu kho a. Nikhat jong han a kana hon ahile. Pastor pa hung in. Pastor pa kiphat lam dan dan chu. Ahivang a chu, "He boy, hung ta, hung ta, hung ta," ati kit ahile. Kakina hon na jong chu. Akina lou lheh lheh kahi kit. Kiphat lam jong nei ding ko. Ahi a chu, kei jong sei ding kahet mo behseh man in pastor pa koma. Kana kithoi hon ahi kati. Ama hi, hitabang quality tah khat chu ahin. Keiho dingin vang, achenkhompi ho dingin vang chun, kipana jong umin, thohhahna jong tampi umin, hijongle, tunia hiche gal jouse hin dou puma, amitlhi pumpuma, amoute, atute hon jong mitlhi kitheh pumpuma, ahin kijen liu hi kagel ahile, kamoute ho, amoute ho, atute ho chunga jong hin, insunga mipa khat hin kipa thu kasei. Kapahcha jeng ahi. Alungto ding hah ahi. Achate pasal thum kaum uvin, kidem jou lou nikho jong tamtah um ahi. Ahivangin kakipan tah khat chu, chunga hi khut lhana ding ana ja nai tam atam. Ahivanga khut kana lha kha louvin Pathen kathangvah. Ahivanga kalunghan na vang cha tan. Ala, ikina cha cha le sun ngaidam athum kit. Ngaidam lou thum tahih, na ngaidam thum jong aphatchom poi kati. Kasei hi aphat mona lang ngen chun kasei poi, nihon. Tehse dinga, tabang tehse ni um jongle, asin hah theina dinga kasei. Ahile, Sasang nu koma kasei. Inu sin hah dan dan hi kavetna ahile, ahah lheh vangin, vaikhonung teng le idam nau ahile, imoute chunga iti bol ding ham ti lesson ahin, lesson tamtah eipe uve kati. Amahon ti chu nakilah soh kei uvin la kakipah e. Insunga keihon pasal ho sesen kasei ho ngailou teng le, ka ute ho, numei ho sese hin suhnem teitei deu got uva ahile, amahon hatah a abol teng le, ibol a na ucha uva nakitho uva, kei seh seh nei bol ham ti kit chu. Khat beh kalang a napang pou. Nang themmo ahi kati soh kei jongle, nakitho uva, nakihouto uva, kei nei bol u ahi. Ahi chu ama hi, ama chu number one a kigel jinga, asang pen, ahepen, athem pen a kigel phat na chu, asudih ding um talou. Asudih ding hi leiset chunga um talou. Hitobang hinkho khat chu ana nei jin. Ahile chu quality ho jouse anei na jeh ahi, acha atu ho jouse hi inchen eisemdoh piu chu hi kit ahi. Chujeh hin kakipah thouthou uvin, tunia lungna chimsetna akivailhah thei ding kagel ahile. Hiche jeh hin, insunga ka ute numei ji neidohsa ho chunga jong kakipah in, ka tute ho chunga jong kakipah in, ahi chu jen thasetna nei mong mong pouvin. Jan nga, ni nga sung tabang hi, hat ahung halel lhah a, kihoupi thei hilou, nungsang jenga jong hi, Athil jeh, phat masanga ana jen sangin jong, tajen ana jen. Tua, atute a kona mounu tha, moune ho ti. Amaho jong jan imu aumpouve. Naosen nei ngen jing ahi vang. Aneh dinga kisalal lou, asutheng dinga kisalal lou. Tobang tah a pan ala u kavetna ahi. Keiho insung kipachatna kanei ahipoi. Ama chungchanga thilbol chu akiseidoh loule, nidang tengle seilouva um ta ding ahi a chu. Mipi hijat hi ahetuh a tunia ama lhahdoh nikho ahiloule tunia hi ama hi athi a ilhahdoh got ahipon, thubul in kahin seitan. Mo a dinga ilhahdoh nikho a hi mounu hi aphatna ngen sin kisei hen lang le, thil pha ngen ngen anabol ham iti diuva, asetna themkhat isei thauvin ahi. Ahinla, Pakai gam a vang hi lungmonpi umtah a, mo hoitah a che ding ahitai ahi, hiche vailhahna hi isei u ahin. Achih kit dan dan hi, ahung thi nung ding kisan jong hi ana seijin. Ahung thi nunga akivonna ding ho kisan hi aseijin. Lhan hi noi langa hin, lhan kana sempeh le, lhan sem ding hi ana geldoh pon, lhan kahin sempeh le, Pathen lungsetna ama hung damsot tan. Mi veise tah ahivangin Pathen in poisot tah ahin pe nahile. Alhan chu kum 10, 15 vel hi manlou a hung um phat in, asetan ahoi tapon. Kaphet lhah peh u le, kaphet lhah jou a kona chu thah sem kah angah le, chomkhat jou a hi kasem hel phat u hin, kalupna ding na it ve ati kit tan ahile. Ahai pet pet nen tin, in jou le, ikoina ding khu kasempeh kit uvin. Mu vang amu man tapon, he vang ahe ahi. Hijeh in, henu olmo hi, kasempeh thotho ding tin, kana seijin, kasempeh uvin, natu nachaten kitho in, kasempeh tauve. U le naovin, ngailut jal a, hijou henu hepi tia, cheng khat cheng ni apoh ho, ana kikoi khom in lhan semna kanei ding ahi tin, atu ham atu lou ham kahe. Tucha mistri tamtah kanei in, chu jouse kakou khom ding. Amaho hin, kalhan eisempeh diu, an neh kasempeh ding ahi tin. Tunia kibol ho jouse hi, ama mina kibol ahi soh kei jeh in, tu le cha pan la ho jouse chunga jong kipa thu kasei tha in ahi. Ibola kipa thu lang sei jing asei ham, kipa thu sei a ding ham neiti hih uvin lang, akisei ho jouse kipa jal a ho, kipana ding dol ho kipa thu a kahin sei. Chuteng le, chin sunga kin kinei teng le, tu le be kanei ho hi fel behseh jeng uvin. Tu le be ho hi fel mama jeng, inpi a dinga kabe pau hi injo le hung ding le jong le, u Ngam ahin. Injo lang teng hung ding hin dinsah da tang kati. Insunga hin tucha tampi um jong le, tubul hi U Lunthang te nupa ahi. Agum. Chulai insunga chatlo hi, anei jong kipohdoh a, lhai toh thu hi. Pan hala lhai jeng in. Keini hi, aneo jo tin, inpi a kona hin, in chon phat uva hin. Keini be jong hi, tu le be jong hi, kum kani eilhenpi dungjui uvin. U Lim le Hekim hi, keini be ahin. Keini tubul a ding ahin. U Lunlam teni eilhenpi u hin. Keini tu le be, kihilou a chulai inpi tu le be ho ahin, insung tucha ho sese hi, ni nga sunga hi, khopi kai kibol bol jeng in tua hi, khopi kibol la a, gollhah kibol la dinga, gollhah sot pen, ni nga lhin ni a hi, tunia hi, golvah, gollhah loupi, tunia hi chai lou, kibol u hin, kanu hi alolhing lheh jeng in, minu lolhingna hi nana vetsah na hi. Hiche jeh chun, injo in athi nunga la ding ana sem jeh chun, ka u in ana semdoh ta jongle, ngainom um behseh in kahin vel sem kit u ahi. Tun ngailha kit taleng. Nit nom tang khu kalamna, daijin dap tante. Daijin dap ta jongle, kason ngai cheng, jouchang nga bang kihil uvo. Chung Pathen vangboh jal in, phunggol laiya, minthang lo jong kithang uvo, tin la hin ana la choi in. Hiche ala choina, ala sempa hin, atu achate chunga phatthei tampi eidalhah peh uvin. Hiche jeh in henu, tuni hin, na leiset kholjin nachajin, na singsung mite le, houbung mi le, na ngailu a hung kikhom jouse in, van mou din kalha uvin ahi, kei kipan. Lamkai phan eingaithem in, houlim hung sot phat chun kabol ding khat kakihei jin. Tunia hiche mou kilha ding nu hi kin thempu pastor pa aumin, ama hin tunia hi mou lentah khat availhah ding ahitah jeh hin pon khat la silpeh leng kanomin. Hin silpeh intin. Chuteng le eihon pao ngeijin amin sesel itiuvin, amin lou hi 11 ana nei jin. Tuni ama mou a kilhahdoh ding tah phat na hin, adang teng le ama min a bol ding hung um talou dem ti jeh hin, mi jouse le kihol jou hih jongle, amin lou ho beh kihol le katiuvin. Chujeh chun amin lou ho hi, khan kou a le lai nong kigol diu, video camera ila diu ahi e, vangchal chal a nong diu. Ngailut umtah Thingjanem hi ana mollim tan, aum talou, Pu Paolun Hangsing Kangsup ahin. Kingailut behseh a kana um jal uva hi deisah a ana lah u hin ama hi tun. Amel um tahih jongle, a insung mi ala thei khat ni hung peh le hin, kipa min te. Kipa min. Thingjanem hi, amin lou lah a Thingjanem asah vang uva hi, apa Pu Paokholun hin adam lai, lai ding den u ong. Jel lim tah khat ana kap pam di. Pu Paokholun hin adam lai jin, Pi Thingjanem hi, inu hi, Japi ahuh behseh jeh in, amin Thingjanem ahi vangin, amin khel in Japi nu tin ana kou nalai uvin, ahinla ama hi, jinei man talouvin, anunga hoilai in ana thi tan ahi. Abanin, Thingneilam hi kei penpi ani chan le ka uva ning chanu hin, ama jong le phante. Abanin, Thingneikim hi, ka palun ka suncha hin, Deichoma, anu neo hin amin na lah u hi. Hekim hung o, Thingneikim. Abanin, Thingneivah hile, ka u atahpen nucha ahi jeh in ama hin min lo te ana lan, ama jong hin. Abana, pasal ho a kona tute amu, numei amu masah pen hi Thingjathing ahin. Kei chunga pa ka u dang ho chanu ahin. Alo ding alom chi chu hina vin hi jongle. Ati umlou ni ahi, amaho kimin pa hi. Abana hi, Thingneithem Boise hi, hiche in a dinga Reverend Jangpao, Minthangpa a dinga hi chanu, chang khat jong hi kit nalai Boise hi. Abana hi, Thingtuineng hi, kanute langa dinga ka u Demsei chanu ahin, ama hi, gamdang a natong ahin, ahung doh jou poi. Ahung la la pi thei khat hung u. Anu ahung in, hung la pi u. Thingneichong hi ahile, pate langa dinga, ka u Seingam chanu ahin. Thingneichong lou ha. Thingneichong. Ala pi thei ding khat ngam. Khol. Hung lou, he khol hung la pi. Thingneichong ahin. Abanin, Thingneihoi hi, atute langa dinga, aneo pen nucha ahi, Yasin chanu Thingneiho. Abana hi, Thingjemhoi, ken jong chanu chang khat kanei kin, alen pen jong chanu chang khat nei, ken jong chanu chang khat kanei in. Thingjemhoi, Jejem, Jejem. Jejem lou ha. Anu nung la tu. Anu kha pen ahin. Thinggunnei. Lunjangol chanu Thinggunnei. Apin hung la tu. Tunia, api kilhahdoh nikho a hi amaho chang hi amin lou ahiuve, ti chu kahin seidoh ahi, ana katou tauve le. Injo teng le bolhil, bolhai, um kha khat tou a, phat khat kithum na le ne thim in lang, ti chu kahin geldoh thah, kahin thah bol tante. Kipa umin, tuna ban cheu hitin, pute phat, Pu Thongkhao Kipgen. Tuna phat hung lahpeh leu kipa um inte. Amasan, tuni phat kipah umtah, vannoi leiset tilouvin, ichennau gam leiset boi lheh jongle, tuni kho hilaiya kani chungchanga dinga program phatah cha che thei dinga chanvo loupi tah eipeuva amasan loupina Pathen chang hen lang. Anina in tuni kho hitobang kin loupi tah bol theina dinga khotol sung haosa ho le Semang kachong ho hihen lang. Chuteng le houbung a dinga houbung pastor le houbung mithengte ho hijongle, chule ahung kikhom, kani ngailu, kani le a insung mite ngailu a, phat mantam tah hin sukeh a, ahung khom jouse, nabonchau chunga Pakai Jesu minin kakipana salam kahin peuve. Tuni ahin, kei hi tuni a laiya ding dipa chu kahilou ahin. Gamsung thu aboi jeh in, Kangchup lam khu aboi iti jongle, aha boi dehset ham kahe hih in. Hijeh chun hilang gam a khun, tuni a hilaiya atatai la ding pa ka upau hi um ahin, aman, kei la kahung thei talou ding jeh in, gamsung thu hahsat jeh in, kei khel a nana ding diu ahi ti hi aman message eihin peh dungjui uva. Tunia hi ipu ipa teuvin thing umlouna a jong gu akimang ji nai ati tobang uva. Tunia hi thing chu um tahih jongle, alou theilouva gu chu iman diu ahi ti hi phat masa kaga seidoh ahije. Tunin, kanite ho hi, kani jong adamlou thu akijah jah in, kihahsa lheh henlang, gal le tol a, chungleng vacha banga kileng lele hijongle tin, imit na kimuto thei pet ti hi kana deisah jeh in keiho jong, apute lang u kana kalsong uvin, amatoh jong phatechan kakimuto uvin, aman ana seina chun boi, kakipah val jengin, tuvang thi jong kathi ding ahitai, kalung achamkim tai, tin aseiyin, ken, heni nathi lou ding ahi. Genthei jongle hon phat chomkhat beh lenkhom diu ahi, tia hi ken jong kana lhamon in, ahinla tunia, Pathen program dungjuiyin tuni kho hi ama Pathen in alahna nikho ahung hi toh kilhonin, tunia hi kahin sei bang chun pute phatna dinga hi kei chu ading dipa chu kahipon, ading dipa hi gamsung thu boi jeh in, che le vale ahithei lou jeh a tuna hi ama hi adin thei talou jeh a keima kahung din ahi. Chule i Bible uva John Baptist in kanunga hung ding pa hi keima akengkoh khaosut dinga jong kilom kahipoi ati banga chu, tunia hi ken custom dan le mol ho jouse a gaseina ding phat chu kija umlou ahin, idam uva ahile kani adalhah katu kacha ho ahin, insung mite ho ahin, pu le pa chonna custom dan dungjui tah a asei ding dolpa hung nile tute chunga Pathen koma vangbohna thumna kin hi kahung nei diu ahi ti pa hi kaga seidoh nom in ahije. Chule tunia ahung khamkham in, kangailut tah u kani a dingin ipu ipa chonna i custom dungjui uvin, acha kang jong kahin kipoh uvin, hichu tu le ve ho koma kape tauvin. Tun, keiho a kona tunia kaniu toh kakilhah nau ahitah ding jeh in, kei loinu ahin, chule ka upa ho, koi koi hijongle, pon gakhu dinga kigo ho jouse keiho pute langin hin bol uving katin, tunia dinga chu, thing umlouna go kimange ti ho chu ahile, lhinglou ding ahi tina ahi jeh chun, Tunia chu atel al kan kah mo hin, nikho khat le tute maicham sempeh na kin chu, atatai pa hung ni le, i custom dan dungjui uva keiho jong hilai muna kahung kalson diu ahi, ti hi Pakai mina kaga phondoh ahi, kakipah e. Hung vo. Hiche ka upau chu hilanga hung hi, ka upau loinu ahi. Hiche ahile kei loinu ahi. Tunia, hiche hi kabol thei khamkham u, kani lhahna keiho insungin kaga bol u ahi. Achamkim lou jouse chu ka upau hung lhun phat tengle, ipu ipa chonna dola tu le chate le kani majonna te langa dan dungjui tah a custom dan a Pathen maicham kahung sem diu hitante. Seikhel seival um le Pakai minin kingaidam u hite, kakipah e. Kasei ding tam behseh kasan ahile, kakigotna sao behseh jeh ham kaseidoh sangin kahai atam jo. Kapute hon jong bol dinga lom kin ahung ding pa hung hi jongle, akhel thakhel hung bol jong thingset in kasang uve. Tunia kilhadoh ding nu lamkot nei honpi tah jeh uvin kalung among e ti kaga seidoh kanin. Jan lha kona hin ei ngailu uva, ijat ham khat adamlou sunga hung tum a jong umin, jan lha jong nilhah ti la chun a mi tampi hung tan, tuni hung vel hung lou jong tampi um tan. Amaho jouse jong tunin jong ahung uvin kala in, houlim eiseipeh umin, ngailutna jal a tumpun eiseipeh umin, ngailut tamtah eivetsah sah ho chu avel a hung jou lou jong tampi um tan tin. Kin tam lai hin, phat hahsat lai hin, gal atol lai hin, mi hijat jong kikhom den ti teng kana gel pon, nei ngailutna asang behseh ti kavel seidoh kit nomin. Ahung ho jouse jong ngailutna khat choi puman hung soh kei ha loupi behseh jengin, Pathen in nachung cheh phatthei boh hen ti kavel seidoh nomin. Hitoh kilhon lhon chun hung thei louva condolence message jan lha kum tampi umin. Sim jong kasim man pon. Mipi lah a gaseidoh dinga, neina phondoh peh ding ahi ti jong ijat ham khat um nan, ahijongle, chua chun, kisei soh kei le phat atoh lou ding ahin, ahijongle, hiche lah dinga chu khoh ding khat umin, tute ho lah a, Boichong hin, amani hi Boichong te pi cha hi, kingailu hon ahin, he pu kei a vang, neina simdoh peh teitei ding ti hi sun gasimdoh peh ing kate. He pi, natunu kei, kahai thei tapoi. Kamitlhi thonggo bang along long e. Nakoma kaum thei poi. Pi, thaolha silou jen o. Pi chungthang vana nitnom tangkho ana lam mai tan. Nason ngai chengin kahin lha uve. Phat khat le chungthang vana nitnom tangkho lamkhom naute, atin. Hiche chu atute ho jousen ahin vailhah nau hiding dan a kagel le a chu, hichu kahin sim nge, kakipah e. Kipa umin, tun banchal kit u hitin, tun khotol haosa ho phat Pu Demhao hin tin, ama hung kichai chai le, insung bepa kipa thuseina Pu S Ngam in hin lah jom ti pai pai ding kahin ti min ahi. Hitabang phat hoi phat pha, len nau vannoi leiset, gal le tol hahsat laitah hijongle, mi hijat hin nei ngailu chang uva, ja um ta, lamkai ho ahin, muntin gamtin a um sopi ngaichang ho jousen tuni a, khosung vengsung ahiloule inu sopi sanggam hinau Christa a thakhat hinau ngailutna hung kalsong ho jouse nachunga kipa thu kasei ahi, khosung thalheng in. Chule, ken kipa thu jong hin sei tapong kating, asei dinga lom umin, akhankho thusim jong hin sei tapong kating. Tunin, hin ju in naun jong ahin sei tan. Themkhat, Pu Ngam seiyin, ahaosa jong kei, akhochaga jong kei, ati ma hile. Tunia hi program a haosa, khotol haosa hung kiti a chu, ahaosa ding jong kahipon. Hilai a ding ding jong, hilai a ding ding jong kahipon. Ajeh chu, Tutua hi, adeh deh a, laiya ahaosa ding chu Minthangpa ana hi in. Ahile, apu ana um in, apa aum in, amani hi tuni nikho a hilai muna hi ding ding ahi lhon in. Atuni amani um talou jeh a hi, tuni a hilai mun hung houlim ding chu chapa Minthang ka upa hon chapa alen pen ama hung houlim ding ahi. Aman jong, pate ni umna laiya ati le chun ga kiphalam a jong hin tin. Hijongle tuni nikho a ka ga seidoh nom chu, aneo khat ka suhchet nom khat jeh a chu ka hung dindoh ahi. Kan sei nom khat chu ipi ham tile, mi tamtah hin tumasanga hi, inu, ipinu hi, lhanglanga, noilang ollima hi ana um ji ahin, atamjo a. Ipi a ana um ham ti a le, nu hi alhaset louna teitei ding ahi. Na nopnopna nam ve hi, na nopnopna min kati uva, ahile, lhanglanga hi, ama nopna tah a, aneo jo pen hijongle, hiche lai, Pu Pau, gamsemna muna hi, ipi dia hi, mi tamtah hi lungdong mai thei hi. Ipi tile, a unu mitmo ham, ahiloule, tutu dinmuna apa te mitmo ham ti tah hi. Mi ijat ham khat hin, aumna ding lom a umlou tia, ana gel khel jong i um mai thei u ahi. Ama lhaset ding deilou ni teitei ding a chu. Neo jo jongle, aman deitah chu, hung langa hi, ahung ve jouse lhanglam hung kipat patna hi, lhanglanga hi ahung vet ahi. Hiche hi, ama nopna kamsah jeh uva, lhanglanga ana um thu ahi. Achu jongle ipi jeh a hi lhanglanga, injo in nao in ahin sei in, aban asei doh lou lai chu kahin suhkhel nom in. Hilai kho le veng ilut niu jong chun ahung hon ihet diu ahi, ahung lou hon ihet lou diu ahi. Khosung ahung kisem dan le, dan hung kisem hon le khankho kahin man dan u. Kho hiche kho kilut ni hin, kho kithenso ni hin, nao in khat khat ahin sei tan. Inpi jong kana umkhom nau chu Ollim na hi in. Anao aneo pen hijongle ama hin gam le go ipaten ana boldoh jou talou. Gam le go ho chu ama in ahin ve le le in, beh neo khat lou hi, lai gam phailei neo khat ahin so in. Hilai hiche jou jou hin, hilai hi alet lou vang gam beh neo khat ana chodoh kit in. Hijeh chun, tun bel theina pen ati in, lhanglanga hin kana kisukhom uvin. Ollim a hin kana umkhom uvin. Ahile, hiche ka um, lai ka um jou uva hin, achom lam lam hin sei taleng. Pathen phattheibohna jal in hiti hin, ana kichang inte ti jong chu keihon jong kana gel pouvin. Amani jong ana gel lou beh hin. Sikul mun khat ahung kibol tan ahile, Minthang jong ji anei tan, apan jong ji anei tan, ji le cha kahin nei tauvin ahile. Eiho custom dungjui chun keini dinga chu phale sele, kei le Minthang dinga chu, ama dinga kaneo ahitan, kei dinga kanaopa ahitan. Ama neo jo tholthat min ngai, gam le go ngailutna jal in aneo neo, ana sukhom khom, ana koi jongle. Keini ama haosatna noiya, eiho custom nungya chu um thei ahi talou jeh chun aman jong lungthim ijat pi ham khat ahin seng kit in, insung mi kahung kihouvin. Hilai jong gam beh neo khat ana lamdoh in, lhanglang jong ana lamdoh na hile. Pathen lungsetna jal in sikul apple bus ahung kiphudoh na hile. Tahsan um le hel chun, hilai min khel le le ahah ding jeh chun, hiche lai ahin, i upau, aman ana lamna mama mun ahin. Neo jo khosahna a, eiho custom nungya chu, lai ma i khat ding chu ahi thei talou phat na chu. Kahung kihou khom a lai hi, Pi Jomun ti hi, kahin sem kit na, kahin sem kit tau kahung kihou khom a. Hilai hi, Alhang langa neo jon, ana lam cheh cheh hijongle, ana kisemdoh ngal ahi jeh a chu upa hina gam ngailutna jal chun hilai hi naovin, ipi na jongle, alai a, olditna kisah kit ngal jeh chun, i upa khat um an ati a chu ama gam lamna mama ahi jeh chun, hilai a hi ka upa hon hi, lhanglang school mun chu suhkhel tokhel sanga chu, hilai a hi Pi Jomun ti a ka upa haosatna khat in kabolsah u ahi ti hi. Tuni a hiche a chu, lhanglang a anop phat phat um hen lang, sahlang a anop phat phat um jongle, tuni a hi, eiho kasom lom tah a, tuni a hi, minthang ka upau, ama hi, ka upa hon in mun a hi, aman la aseijin, na u la, na pa la, khomun veng mun a ana semdoh man tapouvin, ikoi jou tapouvin, kei beh, khomun a neikoi diu ahi, ati jeh uva, tuni a hi, hiche lai i khosung mun uva i upau haosatna khosung a hi, ikoi u ahi ti chu suhchetna khat kanei ahi. Tuni in mi tamtah in ipi ijeh ham ti chu ilungdonna lou diuva chu inchen le khosah dungjuiya themkhat suhchetna kanei ahin, tutu a hi, amidang jong cheng lou lah ahin, tutu dinmun a hi, chapa minthang hung ding tadi le chun kipa min te. Gamboi hung ding tado. Naote ho um lou hai mo. Babat Boilin. Oh, amaho hi kin a che gam hai, hita le kilou ahin. Tutu dinmun a hi, hiche ka upau minthang khochaga a cheng kahiuve. Ama noiya a khochak sese chu, keiho cheng cheng kahiuve ti chu, kaga phondoh nom hin tin, kipa me tou taute. Ama haosatna noiya um kahiuve, khochaga kahiuve ti chu, kaga seidoh nom hin tin, tamtah jong kasei nom in, hijongle, tamtah sei tapong kating, mi na jal a tuni a, haosatna dinmun, haosa chu hi hijongleng. Ama, akiphat lam a hiche dinmun chu themkhat kahin seidoh nom hin tin, tuni a hung kalsong ho jouse na chunga kipa thu kasei e, kakipah e ti chu kaga seidoh nom hin te, hichan chu tante tu. Tun kipa thuseina Pu S Ngam insung bepa ama phat kahin pe e. Kipa um lheh jenge, chusung kipa thu khat ahite. Kipa um kati chu, insung mi hichan geiya nei ngailut u hi, amasapen in ahung khom mipi ho jouse chunga kipa thu kahin sei ahi. Tulai in thi le man kiti jongle, ichan hama ingailut lou te na, te koma kimoh che jou talou ahi, kin le dong chu kimoh dalhah thei lou ahi. Ahinla tuni hin kavet ahile, kahet soh kei lou vang, ahung dinga lom sese hung soh kei e. Eingailu chengseu jong ahung soh kei tin kamun nangho mipi ho jouse chunga kipa thu kahin sei ahi. Phat kichin hen lang, hahsa hen lang, ipi hijongle, tuni khoa hi houbung mite ho jong chunga jong kipa thu kahin sei. Houbung mite ho jong hi kive hen lang hile, ahung disi alung thei lou a kigen ho hung soh kei ding kagen ahinla, koi koi itam chu kaha. Pastor pa jong, atoh khompi ti kahin bu ho jong, hitabang thi le man chung hi jan lhat jong kasei tan. Tukum hi keiho houbung hi thina nei ha, eiha vop mu ti ding ham, eiti ti ding ham. Lhakhat na hi mi khat le, lhakhat na hi mi khat le keh keh thi hi. Ajeh chu lha 12 aumin keiho hi. Tuni December 16 ahin, thal ti kah hi akithi be ngal lou le tuchan a hi 17 kithi doh ahin, chuche le khat khat na hi hop na val phat a khat le keh keh chang kit ahi. Hitabang hin kana ka um un tuchan gei hin houbung mite ho jong. Ahivang tuchan gei hin, deacon ho jong hilai kiu ahipon ahi, mun dang dang a jong phat chan thanom tah in pan ahin la jing un. Hung kitodoh sese aman kisah mai lou lou ding ahitai. Hiti chun houbung mite hon igel khoh uvin, mun dang jong kigel khoh in, chulai jong ihin gel khoh uvin. Pastor pan jong aphat cha in, thi ho jouse ahin del ji, ama jong hi, keiho deacon lah a ama hi social media pen a kanei u ahi. Hoi kin jouse a sulhai tolhai tah bang la lap lal ji, bang la lap ji ahi. Tuni jan hi jong chu langa mot bang a mi thi tamtah kivui ahi. Keiho khat cha khat che jou lou ahi. Ahilanga nu val ning a um toh, sei ding um lou ahi. Ahile, Ama hung bei kit tan ahile, tan hi chun kum khat vel chun port kei ka um pon, mun chan a houin a ka um in. Ipi nu hi ahahsa tai. Bei pai tam kati le. Abei hih lai tin, ale. Abei pai phat le kin tu nau thu ka mo ti a, chu ti lou a. To ban khat phara nge kati. Abei pai le ka mo nga hin, midang khat chu, kate chu ti hai ma ta dal tu dia. Kei vang chu iti ka gel lam, kei hi cham cham pa ka hi hi. Ipi ka bol ka hung a hin lo lo ta ti pa lo na ti bo chu ka gel kit ni. Ti chun, Kum mite hon ei gel khoh lheh jeng a, aja asun lai chang chun, in a um loi, in a um lou loi. Ka kibai ma ka phone u la, um sun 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 kikhom uvin nungah gollhang phat phat toh. Hiche thilgon ho, cho khai doh ri pi bol la ti ka bol u hin sun a. Hia chu, houbung hon ei gel khoh ti chu ka phone dan houbung mite ho jouse chu kipa thu kan sei le. Tuni hin pute langa, tute langa, insa inlhang, khosa kholhang, ahilou ahile keng le kanga, gam le ma um sopite ho gel khoh soh kei uvin. Tuni hin Apple Bud song, tuni exam last day hin, exam jong kibol thei talou a, touna ho jouse la kile put toh kile hita. Hichan geiya hi nangho nei ngailut jeh uva hi. Tunia jong hi lomtah ipi nu hi kum 92. Kum 92 tai ho sese hi. Koi koi 92 pha jou ding na. Kum 92 lhingsetna. Hinglhum keiya. Ahinglhum ti ho. Hinglhum keiya hinkho ahin man. Kipa jong um mong mong in ama hi. Thi hi che jongle. Thina kha che chu amaho tabang hi. Che than um mai. Tua abang khat ho che le asei jong khe thei lou. Iti ham o tile. Nop asah val a hi. Tua nop sah val lou thi kit hi. Tua chu hile inu ipiu nu hile. Bol ding ho jouse, sei ding ho jouse, asei chai, abol chai, ama hi. Keiho houbung jong khu, nasatah a isuh helou chu. Ama hung kai a hile, amel hina, lim hina hi, keiho toh tekah dinga chu, mi li mi nga jong kivom khom tabang jeng ahi. La cha hung dingdoh a, Hallelujah an sap khu, a imut soi ho se lip jeng ahi. Chan geiya chu eisuh helou e ama. Hia chu houbung jong hi ama jal a min phat kachan nau jong um ahi. Eiva chu akipe pu hijongle athu dan a chu min phatna kachan nau jong ama jal a hi um ahi. Hiche tabang thina kina nahung lhau hi. Nangho chunga kipa thu kasei keu ahin, kei jong kakipah mong mong e. Hiche tabang hi che diuva nom tah e. Adang ho chu ahile. Chapang, nang na kium tang tina jao ding bou a kium ji. Thi jong ha jat jat ni. Tu chunga i thi u hi kipa um tah thi e, ti hi sumil lou diu. Akum a 92. Lhagao lama vet kit na hijongle, koiham, atahsan, aging mo a, lungset itah a kihou hou a, mi bang khat vang khu aga chen te jou le apotdoh phat le. Lungset um hina tile iti ham tile. Tahsa lam hom thom he vang chu lhagao lama ding chu, kile um hi ibe tia, mi kihou ahi. Tuvang inu ipiu, nu Haokholeng vang hi, tahsa lam lhagao lama alolhing e, kati le hi. Hichan ahung hi. Nangho hung kipa seh seh le kho kakipah dehset uvin jeh chu, nangho chu kipa thu kasei hi. Kei tamsei jong chu ngaipon, kipa thu iti lah uva chu sei ding kho khat jong um jeh chu kijaosah. Kipa thu ahung kisei thu hin, achaina kasei nom. Sap pao a sei teng le. Last but not the least. Tua kasei dihchet le. Achaina pen a vang neo pen hile. Ipi kasei got ham tile. Tuni nikho hin ama nei dalha u hi. Mihing vet dinga jong vetjui thei tah, tahsa lhagao ahi jeh hi. Athi jong hi kipa um thi ahi. Adam jong chu kipa um ahi. Hichun ama nei ngailut uva eiho jong, ama ingailut u toh lhonin tunin ngailutna in phong neo khat kisem e. Hiche hi, thina kachena jouse kaven ahile. An neiten, an kong asemin, an neh phat lhung teng le, kei vang neh da ta tin, mi jouse, akijot in. Hop thum a hop khat ham in an nei ji. Tunia ahile ibonchauva ineh diuvin hung kigongin, lungset tah a phat hung lhun lhun le, kilep mang louva ankong ijot cheh uva. Tuni ankong hi ineh jou kei uva, bu lhing tahe, me lhing tahe tiu kangainom u ahi keiho. Chuchu, gollhah golvah doh ho me lhing ahi tile ijahcha ahi na. Thina vang hi me lhing tapoi, bu lhing tapoi kiti ding kon kangainom pen u. Hijeh chun, ibonchauva ineh soh kei diuvin Pakai min temna kahin nei uve. Chuchu kaseidoh nom pen khat ahin tin, seikhel um le kingaidam ute, keima phat chun chu tante. Kipa min, bepa kona, kipa thuseina le, chutile, amaho thilgon ho phondohna hin nei sung kipa thu isei. Tuni nikho a program a pan hin la ho jouse le, angailutna jal a houlim le phat hin mang ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin. Chutile keima tah jong program kahin tolna chu mihem hina, bolkhel umlou dam ta. Program thu ho jong ban neicha absent nela kahin pe ahi. Suhkhel, bolkhel um kha le, Pakai minin kingaidam u hite. Tua hi Pastor pan phat hin lahpeh diu ahin, aman lhan mun chan geiya, ajona chan geiya phat hin lahpeh diu ahitai jin, tun Pathen phattheiboh chang pumin Pastor pan aphat mun hin lahpeh ta diuvin kahin temin ahi. Mihem hinkho hi apuiya Pathen ahin, chule kum ijat chet ihin diu idam lai sung uva koimachan asei thei pon, hinkho damlai sunga, houbung sunga dinga, Pi Hoikholhing, Haokholhing, kum 92, leiset kholjinna lampi ahin jotna, ahung galkai toh kilhonin, tahsa le lhagao a dinga it umtah, hijongle alungdamsa chunga uilim theina phat te ho, nikho jong nikho pha, chule phat jong phat pha kitup chana eipeuva masapen tah in Pa Pathen thangvahna kahin pen ahi. Ipinu, tunia i upnu Pi Haokholhing, ama hin kum 92 leiset a hung kholjinna ahin, ama hin kum 92 sunga hin itthei hinkho ahin mangdoh in, omtho hinkho ahin mangdoh in, chule ngailut thei hinkho, Pathen thilpeh lentah hinkho ho hi ahin mangdoh in, chutoh kilhona tunia hi ama it ho, ahilouleh ama homtho ho, ama ngailu ho, tunia hi ikikhop diu, ikikhop u ahin, hiche ngailutna jal a hung kalsong ho jouse, amun church pastor khat hina in, nangho jouse chungin jong kangailutna le kajana salam kahin bolsoh kei jin ahi. Chule tuni hin adalhah insung mite ho jouse, achate, atute, atuson ho, insung mite ho jouse chungin jong, ipiu vin eidalhah nau chunga hin, keiman jong houbung thalhengin itna le homthona kahin phongin, chule insung mite ho jouse chunga lunghempina jong kahin phongin ahi. Tuni hin amun pastor khat hina in church member tampi chu hung kivui tan. Hijongle tunia ipinu Pi Haokholhing ama vui thei a kapan hi vangpha kakisai kati nom e Pakai minin. Ajeh chu ipi ham ti tengle, ama hi lhagao lama dingin jong manlu tah ahin. Psalm number 116, chang 15 na a, Pathen in amithengte, ama tahsan chate thi hi kei a dinga jong manlu tah ahi ti ma banga, tuni hin ama hi pastor ho, houbung a dinga, Pakai lenggam a dinga manlu tah khat, tunin achapa non sei tan, van mou a dinga lhahdohna a kapan thei hi vangpha kakisai tina kahin sei e. Chule vangpha kakisah kitna kalung oina khat chu, athina chung hijongle kalung oina kaga seidoh kit nom chu ipi ham ti tengle, kakihet phat ni hon a, kathusei angai a, ahilou ahile ama toh achaini pen chan geiya kakihoulim honna thu khat hi, aman kachunga adei khat asei hi, tunia hi kamolso pa hi ahi ti kaseidoh nom e. Ajeh chu aman eimu a pat ahin ana sei khat chu ipi ham ti tengle, He boi, nangin bou neivui ding ahi ati. Hiche chu tunia athi ikipapi nau hilouvin, kei chedoh jou nu ham khat le thina ham khat chun nei hen lang hile, kei chu amun pastor kahi talou ding jeh a chu, hitobang ho jong chu kalah thei lou ding. Hinkhoa chu ama min le ama mel chu kamu laisea chu thil khat chu eisutsut jeng ding khat chu um ding ahi. Tunin, jani Sunday ni gei chun kakihou lhonin, eimu le akipah in ama hi ngai jong eingailu mama jengin, tah jong eitahsan in, alunglhaina lentah hi Pakai le Pathen in ama le keini kikah a hin lentah in kilunglhaitona pa hi eichansah lhonin ahile, adammo pet henlang adam pet hijongle kakimutona lhon hi ama jong alunglhai jin, kei jong kalunglhai jin ahile, tuni hin ama jalin Pathen kathangvah ahi. Hijeh chun tunia hi ama Pakai mitmu a mitheng thi a manlu tah ahina ahin, tahsa a ahin lai sungsea jong Jesu Christa tahsan penthahna dihtah nei ho chu athiu jongle amaho chu manlu tah, chukit tah le aloupina te ho hi athi hon jong aphondoh ji ma bang uvin, tunin eiho sah le lhanga thusei le sahna henlang i hung kikhop dan ho jong ivetna hile, chule insung mite ho jong ivetna hile, tuni hin thi hiche jongle ama thi tobanga jong hin athi hi kitam henlang hile, mi jong ahilou a le eiho jong hi vangpha ikisah nau tamtah um ding ti kaseidoh nom in ahi. Tuni hin ama in kathi teng nahung ding ahi ti ho ihung uvin, kathi teng le la nansah ding ahi ti ho la asan, kathi teng le nahung lam ding ahi ti ho ahung lam in, kathi teng le neivui ding ahi ati pan vui thei dingin um uvin ahile, akam sung soh ho hi, achunga hung lhung ho hi, chule insung miten jong athi masanga alunglhaina ding ana sei ho jong ana toh uva, chule lhanmun jeng jong semtupsah ana koipeh ho hi, ama hin tuni hin eidalha jongleu, ngailutna jal le homthona chukit tah le ama chunga hin athilbol athilsei ho jouse hi tunin eihon nasatah in hilai mun a hin imolsopeh thei jin ahile, ama le insung mite a dingin jong lunglhai aum lheh jenge ti hi iga seidoh nom ahi. Ama hi adam laiya naho toh ahiloule midang dang toh akihouna hi itobang hidem chu kahepon. Tunin thil ni hi ahahsei pen tah ahi. Thil ni ahahsei pen tah ahi, tuni hin thil khat pa hi hahsei in iseidoh uvin. Chule alekha jong chun akijih in. Ajeh chu ipi ham itile chondan khandan hi aman hahsei asei chu. het jong ahet hase a asei jong chu ahi ti chu alekha jun imu uvin. Kei toh kakihou seh le hi, asei pen chu anina chun pengthah thu hi ahi. Apengthah til a pat a ahinkho mandan ho le tulai athi Sunday ni chan geiya chun pengthah thu asei ahi. Na, kitilkhou um dan dan chu. Houbung mi khat, ahilou le tahsan cha khat in pengthah ding mihemte apengthah ding apohnat pa hi ivetna hile, o, vangam a ding ahin, mi jouse hi alhangai e. Vangam a dingin akihetpi jouse hi lut te hen ti hi pohnatna lungthim anei e ti hi akilangin ahile. Tuni hin pinu chunga hin thita jongle ama jalin Pathen ithangvah uvin ahi. Tuni hin, chulai mun a hin, insunga jouva achapa Pu Kamboi in, a insung hin dan ho jong ahin seijin, akhoh dan ho jong ahin seidoh in, kipa um lheh jengin. Pastor ho hi atamtah, insung tamtah a, insung thu ho hi kihe jou ji jai hijongle, pastor khat hina chu min lunggel aha sei ji ahi. Na, chule houbunga chu administrator, chule preacher, chukit tah le councillor jong kihi ahi. Hijeh a chu hiche a hin vet teng le, ama jong hi atahbeh in, insunga ama toh kimuto ahilou le, ikimuto ahile chu, insung thu jat jat ho jong hi, iti ti ding ham, pengthahna dihtah, pengthahna nalhun til a, vet lou ding, bol lou ding thil tamtah ho, ana het, ana tahsan ho chu, tulai a hi iti ti ding ham, update jong talou ti ding ham, TV vet ho kisan jong hi, hama nama khat chu ahi. Hijeh chun, chate tuten jong TV avet uva hijongle ama jiji. Hiche ho kisan jong chu, ana phal lou khop ma hi, hinkho hi nasatah a hi ana mang chu ahi. Tuni hin, ingailu mama jeng uvin, hijongle Pathen in jong angailut ahi. First Corinth bung 15 chang 50 na hi ivet teng le, Pathen in eingailut jeh uva chu, eiho chonsesa hung peng ahilou le chonsetna thisan a chu Pakai gam ilo thei lou jeh uva chu, Pathen in adeitah achate ho hi agam lo dinga ama hin eidei lhen mong mong uva, chukit tah le aman agam a chu cheng dinga hi ikholjin nauva kona hi vangam chu lhung dinga pha eisah teng ule, hiche kikhelna pa chu mihem a dinga thina chu ana lhung jeh a, amavang ihin nau tonsot hinna pa chu vangam a dinga Pathen in eipeh jiu ahi ti hi tunin jong iseidoh nom ahi. Abana hin, ajouva Bible chang kahin simdohna bana hin, tuni hin thivuina kin inei diu ahitah jeh chun, thivuina jong lai in mun mama a inei diu ahi jeh chun, Bible chang mun ni, mun thum kahin simdoh nomin. Masapen tah in Psalm number 116 chang 15 na a, Pakai mitmun a mithengte thi hi manlu tah ahi. Isaiah bung 57 chang 2 na a, ama chu chamna a lut jo ahin, amaho chu ajalkhun uva soldoh ahitauve. Achondih nauva lamjot jing ho chu. Abanin, First Corinth bung 15 chang 40 na hin, van vo aumin, leiset vo jong aume. Ahivangin, van tipum loupina achom ahin, leiset vo loupina achom ahi. Athu isimdoh nau Pathen phattheiboh peh u hen lang. Tunia hi, hiche Bible chang isimdoh nauva kona hin, tunin Pakai mitmun a mithengte thi hi manlu tah ahi. Amanlut cha ho chun, athi jou teng le ipi hi, ipi bola chu manlu ahi ati ham ti teng le, amaho chu hiche leiset kholjin chu achai teng u le, amaho hi chamna a lut ahi tai. Chamna chu ipi ham ti teng le, thina um kit talouna mun chu chamna kiti ahin. Leiset a lekha chu abul kipat ahin kho thusim chu vet teng le, mi veise tah ahi ti. Mi veise tah kum 92 ahin chu natna gimna tamtah athoh ahi. Ningkum kum masa jeng in jong akeng jong akisuhboh in, chea jong chu ajun le eh ana kitheh a, hichea kona chu ama hi athi dinga ana kigong ahi tan ahi. Thi dinga akigotna hi, akigot chaisa, akigong chaisa ahina pa hi, kum sot tah, phat sot tah hi ana che tan ahi. Mi abang khat loi hi, akum jong lhing man lou, anikho jong lhing man lou, kigotna nei man lou, athi dinga kigong man lou a thi tamtah igam uvin um in ahi. Tunin houbung mite ho, ahung kikhom ho jouse, Pakai mina ivui ding nu vang hi, kum ijat ham khat masanga hi, kum 10 masanga hi, achena ding, alhunna ding mun jong ana kimu masatna. Chukit tah le, aman atahsan det tah, kicheh tah chu ana tuchah a. Chukit tah le ama hin, alhun jou teng le achan ding ho hi ana kihet in ahile, hitobang mi ho chu Pathen in, o, amaho mi, amithengte thi hi manlu tah ahi. Manlu tah ho chu, tua sei bang uva chu, chamna a lut ho chu. Chamna mun chu itobang ham ti teng le, thina um kit talou, thohgimna, tua natna ana nei ho chu um kit talou. Hepa, ikhovah loi loi hen note, khovah kal anga le la, jan muthim ho, jan sot sah, jan ho sot ana sah ho, nikho sot ana sah ho chu, hitobang ho chu jan muthim ho kisei kit talou ding. Chule, nisa lhava ngaichatna. Ai, Wednesday nilhah a pat a chu ama hi amit hah talou ahi. Amit hi insung miten alhah jou uva pat amit asit ahitai. Alhah jou uva pat a hi pao jong pao talou ahi. Hiche chun khovah ding, dam la dam ngal a amit la hah jou talou chun khovah ding amu ding chu thanop um dan chu na. Ahinla aman ana ngal lel vang chu, o, achaina chan gei a paona, achaina chan gei a chun vangam lhangai thu hi aseijin, akigot chaina ho hi houbung mite ho eidalhah peh uvin ahi. Ivet na le sopite ho, tuni hin nisa le lhava ngaichatna um kit talou ding, gilkel dangchah, agilkel vang insung miten ana peh thei talou ahi. Adangchah vanga chu, o, kava tai ti chan gei a apeh thei te, kadang anou tai, apha tai ti chan gei a chu apeh thei talou ahi. Ahinla hiche ho jouse chu gilkel dangchah um kit talou ding, nisa le lhava ngaichatna anei ho chu, hiche ho um kit talou ding mun, chamna kiti mun chu, hiche lai mun chu lhung thei ding mi ho chu mithengte ahin, hitobang mi ho chu kigot chaisa thi thei ho chu Pathen a dinga jong manlu tah ahi. Tunin sopi deitah te ho, tuni hin Pathen in jong ama tobang hi lhagao lama khonung thu a ding hin ama tobang hi mi Pathen in, mi ihi chehna ding uva hin Pathen in angailutna in eikou kou jeng un ahi. Phattheina a kou umin, gimna a kou umin, natna a kou umin, damna a kou umin ahi. Idamnau, ihinnau, iphattheinau Pakai a dinga hi tuni hin eiho jong kigosa dimin kilhan thengin um u hite. Hiche chu houbung in jong angaichat, Pathen in jong angaichat ahi ti hi tunin kaseidoh nom ahi. Achaina keiyin insung mite a dingin Bible chang kahin simdoh nom, ibonchauva dingin. Thessalonica houbung mite henga solchah Paul lekhathotna bung 4, chang 13 a pat in 17 gei hin sim inge kating. Hiche kahin sim jou teng chule la lamkai hon leiset ponin kiphilha jongle khopi hoitah chu keiman kanei nai. Hiche la hi holdoh sanna koi jong hitin, Hiche la sah sunga hi, alhan semtupna inei diu ahin, alhan hiche la sah jou teng ule, ama ilhah nau, chule ingailut nau vetsahna condolence service khat hi nei u hitin. Chujou teng le keima in taona khat hin mang inge kating, taona neichai teng ule, kei kahin, deacon ho ahin, insung mite ho hung masa u kating. Lhanmun lama khum mi jouse hi, hilai mama bou ahin, iche theilou diu ahin. Hiche lhanmun program ikimanchah diu, ikimanchah chai teng ule, hilai muna ihung uva, laiya hi, taokhomna khat inei diu, hiche chu, keima phat chaina chu hung hi ding ahi ti hi kaga seidoh nomin. Bible chang Pathen thu in tuni hin ihetlou uva kho, igeldoh jing lou uva kho Pathen thu in hiti hin eiseipeh uvin ahi. First Thessalonica bung 4 chang 13 a konin sim kate. Sopite ho, kinepna bei midang ho banga, nangho lungkhama naum louna dingun, eimumil te ho thudol helouva naum dingu kanompoi. Jesu athin athoudoh kit tai, ti hi itahsan uva ahile, Pathen in Jesu a imumil te ho jong chu ama toh thakhatna ahin pui ding ahi ti iheuve. Hiche jeh a chu Pakai thu a kona hiche thu hi kaseipeh nahiuve. Eiho Pakai hung geiya ana hing nalai chengse hi, eimu masa ho sanga itin ima jongle masa jo lou ding ihiuve. Ajeh chu Pakai chu ama toh, a-o toh, vantil pipui ogin toh, chule Pathen sumpon gin toh kithoa, vana kona hung kumlha ding ahi. Chule Christa a thisa ho chengse thu thoudoh ding ahiuve. Chujoule eiho ahing nalai amo chengse hi, amaho chengse chutoh vanlaijol a Pakai lamto dinga meikonga toltouva iumkhom ding ahi. Chule chutia chu eimati chana Pakai toh iumkhom jing ding ahi. Ajeh chu, hiche jeh chun hiti thu hi nangho khat le khat kilhamon pouvin. Athu isimdoh nau bonchauva dingin Pathen in phatthei boh peh hen lang. Tunin hiche Pathen thu a imu bang uva, tuna hung kikhom ho jouse in, kinepna bei midang ho banga lungkhama ium louna dinguva, Pakai Jesu tahsan ho jouse hi, ama tahsan ho jouse chu thokitna jong chang ding ahi ti pa hi igel uva, Pakai Pathen a tuna lhamonna ikinei tu ding hi Pakai mina isei ahi. Hijeh chun tuhin, bonchauvin ding u hitin, leiset konin kiphel a jongle ahi, bonchauva nasah bou hi. Zion chate zalenna ding ni chu anai tai. Nilhum kon vaicheh phat ahitai. Vantil te le mitheng che masa ho. Khompi le baja thon eina ngah jing uve. Vana kilamto din. Zion chate zalenna ding ni chu anai tai. Pakai Christa lalna gam a chun. Nau le ngailut nau vetsahna in phat chomkhat thipchet in ana kun lhau tin ama hahna. Ka ngaitah u, ka piu le houbung mite ho, na ngailu cheng ho jouse, tuni hin na tahsa hi kahin lhauve. Pakai Pathen, van vo chang thei ding le van mu va dingin tuni in alhagao ahinna apumpi nangma khut a kahin pedoh tauvin ahi. Insung mite ho tuni a solchah Paul in Thessalonica houbung mite ho henga, lungthim vei ho banga na um diu kanom poi. Lunghem a na um diu kanom poi. Hiche thivuina program a jong Pathen, nangman phatecha ma neipui kit diu ngaicha a neilhonpi diu, nangma panpina ngaicha a kataona hi maicham na khut a kahin lhan in, nachan nahenga kataona phatthei eiboh ding kathumna Pakai Jesu Christa minin kataona neisanpeh uvin. Amen. Chu hitin. Tua hi hiti ding ahitai je. Lai je hin, thivuina kin khat hi, lai hi nei diu hin, amun a ihung kikhom tauvin, phan jong sem tupsa ana hi toh kilhon ahi. Chulanga hi mistri hon taona hung kiman jou teng chule, chulanga hi amahon na ahin toh diu ahitan. Hiche hi mipin jong ina nga thei talou diu ahi jeh chun na, la jong sah da jeng tautin. Bible chang khat hi sim ing kate, masapen tah in. Veuvin, keiman nangho thugil khat kaseipeh nahiuve. Ibonchauva ina imut lou dingu ahi. Ahinla sumkon gin nunung pena chu, hai khat sunga mitphet kal louva ibonchauva ikikhel soh kei dingu ahi. Ajeh chu sumkon hung ging ding, chule athiho chu mon mang theilouva kaithouva um ding ahi. Chule eiho ikikhel dingu ahi. Ijeh inem itile hiche mon mang thei hin, mon mang theilou chu akivon a, thi thei hin, thi theilou chu akivon ding ahi. Chutia chu mon mang thei jin, mon mang theilou chu akivon a, thi thei jin, thi theilouna chu akivon teng tah chule, jona in thina chu avallhum tai tia kisun chu guilhung ding ahi. Athu isimdoh nau Pathen in phatthei boh peh hen lang. Sopi deitah te ho, tunia hi, eiho chulai muna hi, hitia hi, thilong ikoi u hi, tuni hin. Hiche thilong hi, amon mang thei ahipouve. Ajeh chu ipi ham tile, hiche leiset a kisem ahi jeh a chu, leiset a hi kile kit ding ahi. Amavang Pathen in, tunia hi, Pathen in athu a eikiteppeh nau chu ipi ham ti tengle, Nikhat niteng le Pathen ama a-ol tah chutoh sumkon hung ging ding ahi. Hiche sumkon hung gin teng chule tunia hiche haikhat sunga hi mitphet kal louva hi ikikhel soh kei ding ahi ti hi Pathen thun eikoipeh uvin ahi. Hibang chun tunin jong hiche monmang thei hin monmang theilou chu nikhat niteng le akivon ding ahi ti hi Pathen kitepna ahi. Hijeh chun tunin sopite ho, hiche nikho teng chule eiho tunia thi jeh a ikau ahin, thi jeh a ilhasetna ho jouse hi hung bei ding, monmang theilouva thokitna nikho ichan teng u chule, hiche niteng chule, vo thina, namiden hoiche ham, vo thina, nagaljona hoiche ham tia eihon thina chung joh a chu monmang theilouva galjona pa joh a chu isap diu ahi ti hi tunin iseidoh nom ahi. Hijeh chun tunia hi Pi Haokholhing ama hi hiche lhanmol a hi monmang theilou thokitna nikhoa vanvou chang dinga Pakai lhacha keima Reverend Henkhomang Tuboi in ama hi thokitna nikhoa dinga hiche tahsa Pathen loupina kiphong dinga hiche lhanmuna hi Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina kavui ahitai. Lhan chunga kijih hin simin kate. Pi Haokholhing Kipgen, apen kum 1931, athi ni tarik 15 December, kum 2023, John bung 11 chang 25. Jesun amanu jah a, keima eitahsan a chu thi jongle hing kit ding ahi. Athu isimdoh nau Pathen phattheiboh peh hen lang. Keiman taona hin mang kating, taona kanei jou teng chule ibonchauva itounauva ina che diu, kholanga taokhomna inei diu ahi. Chulai a hi mistri hon ako hi ana huh diu ahin, lhanna hi amaho ana boipi diu ahin. Jou teng chule kholanga taokhomna kichai tengle lhan ve nom ho um uva jongle, lim kikap nom um uva jongle, ina kikap diu ahitante. Keiman Pathen henga taona hin mang kate ong, tao ute. Ngailutna sangpen a eingailu uva, alungsetna jong eichan uva, phatthei chamkim kamu nau, kahinna le kadamnau ka Pau Pathen, naphatna ho jal in, tunin nikho Pakai phat pha neipeuvin, nikho pha neipeuvin, nalungsetna jal in nachate hon, tunin nikho tah hin Pakai, hiche lhanmun a hin phatecha kapi hi kavui thei tauvin kakipah in kathangvah uvin ahi. Vo Pakai, tuni hin thina chang hijongle, thina hi tonsot a hiche lai a hi lumlou ding ahi. Nikhat niteng le nangma toh Pakai, vantil ho toh Pakai, sumkon hung ginga, na-o chu kajah teng ule, monmang thei talou diu, vanvou a chu Pakai nangin neikikhelsah dingu, thokitna loupi tah hi nangma tahsan cha khat hina a kachan diu hi, nathu a kakinepnau kaphondoh thei tah jeh un jong namin kathangvah uvin ahi. Pakai, tunin phatecha ama jong akivuina ding mun ho jong Pathen, kagong thei jun, kanei thei jun, hiche ho jouse hi nanga kona kachan u ahi jeh in namin kathangvah uvin ahi. Ka Pakai deitah Hepa, tuni nikho hin nachate hon hiche lai mun a hin ama hi keiho toh umkhom thei kahi talou jeh u chun, atahsa hiche lai lhanmun a hin Pakai, kahin koi tauvin ahi. Vo Pathen, nangma in tunin hiche lhan hi Pakai, nangin nahon jinga, thokitna nikho a nangma loupi phondohna dinga, nachan jong nakhut thenga kalhan ahi toh kilhonin, nangman Pathen hiche hi, lhan song hi, Pakai hiche lhanmun hi Pathen, engset jeh le khanset jeh a, asuse a um a le Pathen nangman achung thu jong natan dingin nahenga kataovin ahi. Thokitna nikho a dingin Pakai, ama hilai mun a kahin koi tauvin, lhanmun a hung kalsong ho jouse jong, hiche program mun in mun a Pakai, kile kit ding kahiuvin nangman, kamaban uva jong nangin ma neipui kit tauvin tia, natong ding ho jouse jong nakhut thenga lhandoh a, hiche lhan hi naloupina hidingin, nachan nangma khut a hin lhandoh a, kabonchauva dinga Pakai Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Taona iga geldoh dingu chu, ipi nu eidalhah u ahitah jeh chun, insung mite ho lungmon lhamonna Pathen in achan theina dingin taona manpeh utin, mabana Pathen mapuina insung achan jing theina dingin jong Pathen phattheina thumpeh utin, chule itaokhomnau ajona le annehna dinga jong handohna chu, jamtah Reverend Thangkhosei aman mipi taokhomna achaina chu eisempeh diu. Hichu kichai tengle annehna ho jong chu che paipai ding hitantin, iumna mun cheh uva Pakai lamsang puma ibonchauvin taokhomna nanei utin, aman chaina hung sempeh tauvin ti tauvinte. Thina nalhun jen u Pathen, nachate ho tunin kakikhom uvin Pakai, nachate ho neingailut, nangman tuni nikho Pathen, nachate ho hi Pakai chulai muna hi o. Pakai nangman tuni o. Insung mite hi nangman Hepa, lungmonna le lhamonna hin pen na. Chate ho hi Pathen lungmonna. Nangma Lhagao Theng a kona lungmonna pa Pathen. Pathen nangma. Ama khoa nangin mapui jin lang. Achate tute kingai. O Pakai nangma. Nangma sala. Eidalhah nau chunga lungdam sao jong Pakai lomtah in hung koidoh tauvin, biakin a min loupi tah in bol uvin ahi. Tunia hung khom chan seng ngailut le Pakai, tute, chate, moute dinga taopi nau nangma phatthei le loupi kit in hei katao uvin ahi. Tin chate ho Pakai, insung mite kona ngailut kon simin chong hi Pakai. Ngailut don chang dinga nangma loupi khun noiya tahsa ivan a hiya nangma lou pa thang a jong. Taisum dia pina kanei thei diuvin napen tunga chang katao uvin ahi. An kine chai teng le, Kulgam a kona hung jouse kile ding ahi, china uva lamka tui ka boi nam le hila, nangman Pakai, napui lhuma. Adalhah insung mite jong nangman nungpi dinga. Khat teng le insunga dinga. Nangma loupi khun noiya kimuto kahse uvin, Lhagao Theng khat se uvin ti tauvin katia. Thangvah puma Pakai.